Hello guys, check, check, check. Welcome back to Domin Vlog na. Okay. Tunia le mukbang ang chu u tai na guys. Ti chan chu, kati nom pon sa ka ngol he, ni thum set sa ka ngol hin. Tunia hi, jingkah chu vohsa keng na, alright. Chi vohsa keng hi, ka tupa nei ka lahpeh a. Tua hi, nilhah langa kan neh tai na guys. Okay, vohsa keng hi. Chi le soup hin al tai ga bol pe na, kai mu ten. Okay, chu ni na tuni vang. Chi a soup hin. Hichi le, atam hi na guys. Vohsa keng khat kan khet chai ni, alright. Pi le, taona ba ga ka man na guys. Okay, okay. Gei sang nom pan pai na. Pi le, soup ga pan pai te. Al jap eng. Chu oi, guys, khula ai na. Chu tam na. Sun kang me ka du a, ka du cha ti chan chu na. Vohsa keng hi, mi kihat na ti u na. Hui an kah khe u na. Thak vong a. Sei vong a. Ha, ha. Super, guys. Wow. Ha, ha. Tujat mun vang chu de. Thing se eng tang na, guys. Okay. Khat ya. Chu ve pai kit ung na. Tha oi. Chop mo mo nge ha ha. Hao doh a. Matama kan ni ai ya. Kana bing det uve. Kong kadam vang ahi bu sini tha lo ahi guys. Aiya, suk vang suk mo e. Hang, hang. Ok, ko ge ui tai ta che. Doh phai e, tai doh le. Einol tai guys. Ya, that nga kini ana that nga. Mol sel inge. Ha, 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 ha. Soup ga hi ute. Soup hi met na. Oh ha. Achu e. Ha, ja ha. Best soup ever dan na, guys. Ka tahsan he pai nge, jing, jing, jing ti na. Soup ga do vang jong. Ure tahsa, ure tha hat val ke le poi the na, guys. Aha. Last piece. Try na. Keng phe la na la. Okay, guys. Tua soup last time, last mong ta tua. Haiya. Pat khom ga lha tui chom e. Aiya. Okay. Aya, nasa e. Tha kidu pai na guys, tua jinga kona vang carrom kap a leng phei thei kit le, jinga kona carrom kap pat kit thei tai na. Okay guys, sin support jing ula lungset ten subscribe, like, share bol peh una. Bonchauvin bye bye.